No i zabawa trwa, to jestem ja, tam jest Mdek. No, to jest Division, jest tutaj z nami jeszcze trzeci kolega, ale on jest taki trochę, nie... On jest randomowy. To jest nasz randomowy nowy kolega, no na razie jest bardzo przyjemnie. Nie mam, że Nie tak ma powiem, zastrzeżeń, co? nie mam z większych zastrzeżeń, ale żeś skop... O, Wow! Co tu? Panie, nie, to on do tego hopa szczelił, on Jaki myślał, że to jest świr. wróg. Gonna be busy. And you'll be? Fixing this. Saving lives. Now if you'll excuse me, I'll get started. Saving lives, to właśnie robimy, tym się właśnie trudnimy. Potwierdzam, idzie zaszczelić. Ale to jest trochę głupie, psa można zabić, a cywila nie. A czym ten pies był gorszy od tej babki, co tu stoi? Właśnie, dokładnie. Trochę... Stała szota w łeba i uciekła. Ej, po rusku gadają. Już idę. Paszą na chuj! Ty w gościa tyran jak nienormalny, a... Zajebał mnie Rus. Patrzcie jaki gnój. Kurde, Mdek pomocy, O, pomocy! już. No i mnie za... A, co? Dobra, zabiłem. Dobra. Ej lol! Wrogi się... Ja pierdolę. Zespawniło wrogów. Od razu przy mnie. I mnie zabili. Poważnie? No. O! No i gościu mnie teraz dobije jeszcze. Jaka Franca! No nie, LOL! no, Jak mi go... dziesiąty Ej, u ciebie ten hop też tutaj jest taki zgliczowany? Czekaj, już idę, patrzę. Ja jako, że byłem nastawiony negatywnie, teraz tak słowem końca powiem, że... No... Spoko. Całkiem. Całkiem spoko. Czekamy na pełną wersję, zobaczymy jak to będzie. Tak jest. Miejmy nadzieję, że będzie tutaj, że rzeczy tutaj do roboty będą takie powiedzmy zróżnicowane w miarę, no bo w przeciwnym razie duży świat, który jest duży, no jak widać nawet bardzo duży, tej No, gry jest niestety bardzo duży. może nie uratować, a wręcz przeciwnie zabić, no bo jak to będzie nudne i to będzie polegało na bieganiu z punktu do punktu, to będzie słabo. No i to tak, ale ja powiem, że mi się całkiem podoba. A jak twoje zdanie, Mdek? Moim zdaniem jak najbardziej gra w porządku. Faktycznie. No zobaczymy, no jest to beta, tak? Zobaczymy jak będzie wyglądała pełna wersja. Miejmy nadzieję, że nie będzie tak jak właśnie mówili tutaj użytkownicy na czacie, że trzeba będzie dokupywać różne jakieś tam lokacje czy coś, no to by było trochę bez sensu, ale póki co jestem jak najbardziej zadowolony i w sumie jeszcze bym popykał. Jesteśmy na tak. Jesteśmy Tak na jest. tak póki co. No to ja zakończę 2 ten razy tak. odcinek. To była beta The Division. To chyba trzeci, ostatni mi się wydaje odcinek, bo już wszystko jest pokazane. To byłem ja, to był Mdek. Jego kanał tam znajdziecie w opisie pod filmem i pod poprzednimi filmami. Także no, dzięki za uwagę, łapka do wierchu, trzymajcie się i